Yan, ganito ang street foods sa Saudi. French potato with the gangs. Ito ang fresh potato. Street foods dito, malapis. Salamat sa libre, Paps. Salamat sa libre, Tagus na naman. Busog na naman naman yan. Busog na naman. French fries lang, sabat na. Pera. Ano na isuli? Wala na ako. Yung manlilibre, walang pera. Putay na talaga, Grabe. Franchise. Fresh potato. Salamat, Mr. Golden Boy. Busog na naman. Si Mayor yan. Si Mayor. Si Mayor. Mr. Golden Boy. You know. Tapos na naman kami. Tapos na naman. Libre po si Mayor. Palibre. Mayor. Libre lang. Okay na. Thank you. Very good. Very good. Very good. Mini mo lover. Ay, bro.